Hérna erum við með plasthamarinn og hann er notaður til þess að berja á endan á verkfærum eins og holjárni sem sýnt er hér til að taka úr timbri. Með plasthamarinn verður að athuga að það má alls ekki nagla með honum, þá skemmist það hratt. Við hliðina á plasthamarinn er kjulla og notast hún svipað eins og plasthamarinn að berja á endan á verkfærum og líka er það að nota kjulluna til þess að banka saman verkefni þar sem er búið að líma. Hér við hliðina hefur við klaufhamarinn og klaufhamarinn er notaður til þess að negla nagla og við ætlum að sýna ykkur hér eina aðferð sem er góð til þess að koma í veg fyrir að nagli kljúfi spýtur og neglum við laust á endana á naglanum, snúum við og þá klofna spýtunar aldrei. Og svo til þess að taka naglan úr, þá snúum við hamarinu við og notum klaufina og drögum naglan úr. Svo hér á endanum höfum við pinnhamarinn og pinnhamarinn er notaður til að negla, eins og orðið gefur til kynna, negla litla pinna. Eins og hér er sýnt hér verkefni sem er búið að teikna og svo negla við pinnana og þræða svo spotta. En þessi verkefni eru mjög algeng fyrir yngri krakkana. Og svo hér að síðustu höfum við slaghamarinn eða sleggjuna og er hún lítið notuð í smíðastofu og er aðalega notuð til þess að berja saman stóra hluti eða endana á járni. Takk fyrir.